Hai, rimchaksoa sakantikon ia 360 vlog video-na, deming iri kaldikbegipasan 360 video anga vlog tariengamo. Demingnade 360 camera ango dongja, de manderang sing·e mai rikemna 360 video tarina nanga inemna, maiki upload ka·enga inemna, manede nang·o laptop dongtaina nanggen, green screen dongode aro ga·subate tarina man·gen. Deming 360 camera dongode ekdom super. Deming upload ka·nara anga next time-rang mesoknaba dongamo. Deming iano scooty dontokenga chinga. Ia angni scooty. Ia ba·ra am·tokenga manderang. Deming iano scooty donenga mitamrangde. Aio chiba done, haibanoba. Deming third floor-o chinga kosakgipao. 360 video na·song jite jite nibo jakchimo. Ai, uchin Shillong Peak. Aio gita re·na nanga, indiba ia gita man·ja. Anga bostu bri re·baahamo, demingnade na·song jakchi, indake jakchimboba moataibo mitam phone-rangde, na·songni phone-o compass support ka·a ong·ode na·song phone-ko indake indake lengataibo, unon ga·suagen, support ka·ja ong·ode, jakchi na·song mojomeming nina gita nanggen. Indakemingnade 360 video-kode, yes. Down kamai, kamai. Down, down, down. Nim kosakoni anga na·songna view mesokatgenmo. Deming building kosakoni ian. Iamo. Mamung edit tidit dongja video. Original Realme X phone-chi ka·atenga.